Tangte non ke birta thepi birta angton pen le arjupon-ik sinang. Kritika Langnipi aphan Education EM Richard Tokbi pen kerap kepajirdam. Bokajan LA lapen Howraghat LA kethak aputhak Duarbagori arat atum chidonu thekthe pusi pherangke amei kangni. Deithor pen Rongbonghat kacheleng atovar along tovar karangkha asai kedengpon. Ningkan isi riso ejang krungsai amei mesen pen kepachunpon. Aphrangsi Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan same suri suri ning kangsam akardom pipajirpon-iklo, kardom. To tangte non ke birta angton pen le arjupon-ik sinang. Lasonsi kedamtang arni Kritika Langnipi handicap akeso pu news channel along EM Richard Tokbi theklong pen Kritika Langnipi aphan EM Richard Tokbi jinsosi patumi Deithor Local Committee atum aphan pinkhatponsi tangka kerap kepajirdam. Lasi Deithor BJP Local Committee President Daniel Rongpi, Secretary Rajiv Singnar, Member Robinson Rongpi, Donor Ronghang, Hemson Terang, Bikas Terang, VDC Member Hemson Ronghang atumsi pipajirdamlo. Lasi Kritika Langnipi ta aning aronglo lapen ke labangso poisa ke tuition si enpo puta pherangke athengno chethanpon. Pen ke Kritika Langnipi apei ta aning arongpik anlo puta pherangke athengno chethandun. Lapen ako kenangji ason anta EM sir rapbom alang pusi Local President Daniel Rongpi pen pherangke athengno thanpon. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Atum asopi Kritika Langnipi alangli penang aningkan 18 arta lo lasi alangli ke ari akeng kahingno mane honghap lason akeso pen ajak alangli dam thekthe. Lasi EM sir arjulong pen itum aphan tongsekot pen non amar humri damtha pusi EM sir Richard Tokbi alangli nangkapinkhat ateng pensi nelitum pini dak vanglo. Lapen chetong kanglong lo, chingki than tekanglong pamelo. Nangli men chethan-ik ma? Men Rajiv Singnar, Deithor Local Committee Office Secretary. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Dolamara Police Station angkang Dolamara Rongmar Jong asar Martinson Timung ahem ahong achatai along Bokajan LA lapen Howraghat LA kethakji alamthe aputhak Chekso, Dolamara, Dipluso, Diring, Kohora lapen Ramkro arong arat atum pen chedonu thekthe pusi kedamtang press meet mate pherangke amei kangnipon. Tangte alangli Angelson Teron pen kaningje alamthe le arjupon-ik si. Dolamara pen Sunil Hanse, Karbi Anglong, TV9 News. Ri kan tung ke lahenlo, kopi pusi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum, mane executive lapen legislative lapen ke judiciary, mane aron ateng lele ako ke aphrangsi ke executive alongsi nangleji bo. A-map ke selam ahut ke legislative alongsi leji pulote kopi pusi nelitum local EM dovek, MAC Richard dovek le laso apot chinidundedetlo. Jongsi kechinidunde binong pulote alang kethekthe pulo, MAC Richard Tokbi kethekthe binonglo lake. Kethekthe kachinine pusi alang kachinidundedetlo. Lasi alang jongsi la-an kethekthe kachinine pulote alang EM arpu pen alang chi-resign noi. Alang hem vangla, alang bang hem vangsi alang khiti akam lut rong noi. Alang EM arpu pen chi-resign non, MAC arpu pen chi-resign na council along dodun nangnelo. Alang sonson a-EM ke, Richard sonson EM ke, Duarbagori ke kethek kere dopiklang. Dolamara arlo ta pinang an telen telen dun dopik. Alangtum aphan paklem pon nang EM, alang sonson ke thekthedetlo. Ako jongsi alang chinidunveklo to. Alang jongsi la a-map kemenai ahut legislative mane nelitum Duarbagori Dolamara apart aphan an ke nelitum aphan ke Howraghat LA nasi nangpiponkok pulote alang chinidunvek pulote lake Dolamara arat aphansi nanglangplotsi alang keklemdunlo, alang anuvet jongjong mathasi alang anuvetsi kachedondunlo. Dolamara arat aphan arjunai non pini Dolamara Duarbagori along ke Dolamara alongsi pini Duarbagori Mondol BJP president ta Sunaram Singnar ta Dolamara amonitlo. Pini VDC chairman Sarkoi Rongphar ta Dolamara amonitlo. Pini town chairman Morsing Terang sitame Dolamara amonitlo. Pi apotlo Dolamara amonit aphan arjujedet ke? Je Howraghat LA alongsi dodunji ma, Bokajan LA alongsi dodunji pu alam alang ite bak Dolamara arat aphan arjulo ma? Pini Tarjen Terang do, Hun Phangcho do, pini latum aphan alangplotsi alang anovetsi chedondundet je Howraghat LA nelitum aphan nangpiponkok. Non nelitum rat atum kesunglo bong ke. Hem pameka je MAC Richard Tokbi aphan je jongsi netum ke aphan LA jongsi Howraghat jongsi nangpipon kok pulote netum ke boycott pameka pu non MP election, MAC election, lapen MLA election ke netum ke Duarbagori arat ke boycott. Duarbagori arat mane la Howraghat a part nangkepon do-an from Chekso to Kakojan to Bijuli to Dolamara to Diring, Kohora, Kremkro rong an ke netum boycott, MAC ahut ke boycott lo. Lasi langsi la Deithor pen Rongbonghat kacheleng atovar along tovar karangkha asai kedengpon. Lapuson asai kedeng nangkok lake nelitum Rongbonghat Deithor kacheleng atovar kaheno parpik pen ajoksi pini nelitum lapuson sodak asai klempon nangkoklo lapen pini sangti arlong kepon ahem konglong aphan khang nangkok alamthe ke lapu henlo. Nelitum kedamtang pen ta tovar nangsonsi pinangji pu aphong aphong lo kipu sitame nelitum alam arjujudet. Lasi nelitum pini lapuson sodak asai abang klempon nangkoklo pusi hadak arat atum pen ningjepon rinti. Athe nelitum so-arlo atum akeso ahut ta se kachelang hem an kachepon ta akesung thepik. Athe tovar kaheno parpik pen ajok tongsekot pen se kachelang ahem an pali tongthekthe pen tovar abeng an akesung chetong nangkok titi ta dolo. Lapen osomar atum school kedam kevang ta kesung nanglo pusi hadak arat atum pen ningjepon. Lasi pini pen tovar sonsepon nangji pusi sangti amohondar klem atum aphan anta sodak pen pachinipon. Tangte hadak arat atum pen kaningje alamthe le arjupon ik sinang. Duarbagori pen Everson Kro, Karbi Anglong, TV9 News. Ningkan esek riso-e Jangkrung Sai Amei mesen pen kepachunpon. Sai angdeng ateng pen adap porphai kethom pen Kurupo lapen LSRECA atum pen kangthir methek pipondet aphi adap porphai throk ra minute thomkep apor Kuru archo ta padopon. Lapen sai angdeng ateng pen adap porphai kep pen Krung Sai Amei chengponlo. Meiphu Pradip Rongpi kachepahemphu amei along chunbang Mirjeng Hanse pen ajok alohi aphan dengponlo lapen alohi pachiniponlo. Bangso amei along athepi tokbor kacharli thek nangji lapen odur ta mesen nangji pu athepi enponsi mei along ardi dojot pen chethan cheparoi-ponlo. Lapen labangso apirthe non akai ahut lo kacharli pen chenglok kai arjon arnam Lokhimon aphan kachihodai pen monit keme keman thekji, kethek kereji aphan alohi atum pen bidi sore pitikangsi chethan cheparoi-pon. Krung Sai Amei judet pen Lokhimon alun alam pen kelun kekan ta chepate padopon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Lokhimon Sangho Tiripi Amei, Sarpokong Gandhiram Timung, Bapuram Tokbi arong asar, so-arlo chingri amei pen meiphi lapen chunbangpi Anima Kilingpi, so-arlo Langchari chunbangpi pen chenglok kethek keding atum chetongdunsi mesen ingsamjin alir alon pen pachunpon. Anke amei along abangke dak ningkan mang tame la ningkan isi pen ephong lo. Lapen adovan tin pen ta longri tin pen tame dovan longri phli do, longri phli pen ta nangchetongdun riso yang atum ke. Lapen asat nangki atum tame labangso arong nangdun, lapen non Lokhimon kedamtang Lokhimon aron asat lang ke-un atum tame dak ingdeng kep an, ingdeng isi pen kep an, number an, atum aphan ke nong-e piponji ta, penap asai along nangdun ponpo, Karma Tilong. Penap amei along aphan tame kachesik kachedang, lapuson ke kedang thai lapuson ma. Lapen ke-ongdung abang ke kachesik kachedang si ke-ong lo. Lasi hoitu isi hini kom pacho pachas tame pining doyang bong pen itum ani pachokji aphan bor-i ponpo. Riso yang atum angbong pen chingvai ponpo si. Oh, lason thangta program ke lake Kurusar Lokhon Ingti Hensek, lapen Hemphu Kuru Modon Ingti Hensek, kedamtang asai ahut pen ta nangthanlo, 2013 aningkan pen labangso asai abang ke nangthan ponlo je karcho amei ta di nangji. Lapen 14 aningkan nangcheng pen ke labangso asai abang ke aningkan man sitame labang ke dak Kuru akengri Lokhimon Ashram along si lake karcho amei angdeng abang ke riso yang chiro amei pen ke patir pipon abang ke bipon ver nangpo. Laso asai abang ke lake bipon verpo. To tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thakme, kardom.